Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейри ятарлӑ продукци туса кӑларакан пӗрлешӳсенчен пӗри. Ҫут тӗнчере чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта регионти предприяти те йывӑрлӑхсем тӳсет. Ҫапах та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть. Кунта заводри лару-тӑрупа паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе килчӗ. Кунта ҫар хатӗр-хӗтӗрне, тӗрлӗ тӗслӗ пиротехника, резина, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем те тухаҫҫӗ. Сӑмах май, пирӗн ҫӗршывра резина мечӗк Шупашкарта кӑна тӑваҫҫӗ. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те паянхи кун ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Унӑн кун-ҫулӗ вара 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Тӑшмана ҫунтарма, ҫӗнтерӗве туптама мӗн чухлӗ вӑрҫӑ кӑралӗ кӑларнӑ пуль кунта. Паянхи станоксем, хатӗр-хӗтӗрсем йӑлтах ҫӗнӗ йышшисем. Завод ӗҫченӗсем вара ӑсталӑхне, харсӑрлӑхне ламран лама парса пыраҫҫӗ. Эпӗ кунта 78-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп, 42 ҫул хушши ӗнтӗ пулать. Машинист, режим-смеситель пулса ӗҫлетӗп. Малтанхи пурнӑҫпа танлаштарсан кунта нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Халь ҫак ҫӗнӗ оборудованипеле мӗн ӗҫсем ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ мӗскер туса. Йӗркеллӗ, хыпханса ӗҫлетпӗр. Планӗ пире мӗскер мӗн пултӑр. Объем работы пире пысӑкласа пымалла, пирӗн ӗҫсем лайӑх пулса пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев завод ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май предприяти ертӳҫипе Михаил Резниковпа малашнехи аталанӑвӑн ҫул-йӗрне те сӳтсе яврӗ. 2019-мӗш ҫулта завод федераци хыснинчен хушма пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ тӗревӗн калӑпӑшӗ 45 миллион тенкӗ ытла. Ӑна заводра ҫӗнӗ лини уҫма усӑ курнӑ. Паянхи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр кӑҫал та предприяти патшалӑх программисене хутшӑнас тӗллевлӗ. Ҫак йывӑрлӑхсем чӑн малтанах, паллах, гражданла продукци тӑвакан цехсем ҫинче курӑнать. Ку вӑл пӗлсе тӑратпӑр ӗнтӗ, ҫак заводра тӗрлӗ енлӗ мечӗксем тӑваҫ тата калошсем тата ытти резинӑран тӑвакан япаласен тунӑ цехсем ҫинче курӑнса тӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен предприятин руководствин ҫак йывӑрлӑхсемпе мӗнле кӗрешмеллине, ҫак йывӑрлӑхсен мӗнле тухмалли планӗсем пур. Ҫав плансене эпир паян пӗрле сӳтсе яврӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак плансене пурнӑҫа кӗртсе пырса ҫак йывӑрлӑхсенчен тухса паянхи вот паянхи тен пӑртак ҫухатнӑ самантсене ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе урӑх шая тухма палӑртрӑмӑр. Йывӑр лару-тӑруран тухса ҫитес ҫулсенче предприяти производство калӑпӑшне ӳстерме тӗллев лартать. 2024 ҫул тӗлне экспорт тупӑшӗ 73 миллион тенкӗпе танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.